Velkomin, Donni Sigurðsson, sólbrot og sæll og fínn, bara notalegt frí. Já, búið að vera mjög gott frí og hérna, hafa verið notað virkilega vel í sólböð og að skipulegja næstu leiki. Og eitthvað hort á EM? Já, já, það má nú alveg segja það, ég glugga pínu þetta, aðalega íslensku leikina, leiki íslenska leikins, en það hefur, jú, það hefur aðeins verið nýtt tíman. Þetta jafn mikil visla eins og þú áttir von á eða bjóst alltaf tíma við þessu? Já, ég bjóstu þið sko að ég myndi þetta klála alltaf mikið vestla og ég hefði mikla trúið því og hefði svona eitthvað tilfinningu fyrir því að þetta yrði svolítið skemmtilegt mót fyrir Íslendinga. Það er að segja svona eitthvað ekstra, ekki bara að það taka þátt sko en og þetta nú orðið ótrúlega magnaður árangur hjá liðinu og ég býst reynda við aðeins meiru. Donni, það er vestla hjá þeim. Svo vestlan að byrja okkur á morgun. Það er Fjarðabyggð á útivelli. Hvernig leggst þið í okkur? Það leggst bara mjög vel í okkur. Við hérna erum búnir að nýta tíma vel í að safna kröftum og undirbúa okkur ennþá betur fyrir þennan leik. Við höfum nýtt bara, já, bæði pásuna vel í ákveðnu hluti og er spenntur að sjá það á morgun. Okkur hefur nú gengið bálvalega með Fjarðabyggð á útivelli og í fyrra eins og við kannski báðum munum, það var nú aldrei rússipanna leikvara sem endaði með jættefli, þannig að við meðum búast í hressilegum og tökum á morgun. Já, það verður alveg hörkuleikur, þeir eru með öflugt lið og hérna, þjálfara sem þekki vel til hérna, leik hérna ára maður með Þór, Viljundur og hann hefur fylgst vel með okkur veit ég og hérna, þannig að þeir eru vel tilbúinir fyrir okkur, þannig að það er spurning hvernig strákanir nálgast verkefnið þegar í leikinni komið því að þeir eru verið alveg klárir, líkamlega og andlega okkar menn, en svo er bara hvernig menn aktið inn á vellinum. Og það segir í sjálfum sér ekki neitt þó að þeir séu þetta nokkru sættu neðar en við og séu stöðu minna. Það segir ekki þegar í leikjan á morgunu komið. Nei, við sjáum þannig bara besta og leikjum landsinsins á EM til dæmis. Það skiptir engu máli hvað þú ert eða hvað eru margir eða hvað þú getur eða whatever, sko. Það er bara, það er leikdagurinn og hvað þú ætlar að gera þegar leikunum byrjar og við verum gjörðsögulega að sína okkur allra besta hliður á morgun sem og alla aðra leikdaga sem í sumar. Og við höfum náð að ganga, það hefur gengið mjög vel undanfarnarleikjum, það er að segja að ná úrslitum og við væntum þess að ég vænti þess að frammistaðan verði góð líka og úrslitin eftir því. Og nú er náttúrulega þetta, menn hafi vonandi nýtt fríi vel og séu virkilega hungraður og við erum hérna alveg á toppnum með grönnum okkar hérna ofan að brekkunni og þar viljum við vera. Já, við viljum vera þar og ætlum við vera þar og ætlum við vera þær í loks eftirber. Fyrst og fremst einblínum við á leikinu morgun og ætlum bara að ná í þau þrjú stig sem er búið þar og svo höldum við áfram að kroppa í næstu leikjum öll stig sem við mögulega getum en við gefum allt í þennan leik á morgun og það er algjört loforð að strákarnir hafa trúað því sem við erum að gera og við höfum allir trúað þessu og ég held að það og gott skipulag og vinnu sem og dugleitt það munir skila okkur þremst stigum. Donni, taktu þetta allt sama með þér í farteskinu, skipulagið, dugleittinn, viljan, trúna og allt þetta og kota heimið þrjú stigið hamar. Engin spurning, það er ætlunin. Og gjúvel. Takk.